بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بعد المسلمون بعد الميرلال بعد الميرلال جل وعز مسل كيلاما صلى الله عليه وآله وسلم أنا لا صاحبولو أنا دون كولو أنا من وبلتي لا تارن نومة فجنين لا كرالولو وبيكولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بيفنا ألا لدي ماروتو أنا لما كيونا من انتابعوكا mbetin na wala dato na to durosun wa ibar min sirati ta bashar sallallahu alaihi wa alihi wasallam wale muƙilan yin ma labbarunyati sallallahu alaihi wasallam ana la kunya na lardufolu ƙasa ta bāɗin yin kama a cikin yanti na wata bi in sha'allahu nadia ta alaye wale bekelanna damuwan anin karnuntun jammatu: memu memmo 2- addarsu 3- attasi'o 4- wal'inshironatu Allah na kitabo to 6- alfasoul rasul 8- sallallahu wa alihi wasallam Lalo lanobala kitabo 10- samban kumbo

kila ko falawa an na hada kum nin a ya tara altar doki wali menumanka sahibolu te an faka a alegbon di rokin misla ahudin jabal ahudikon be warali yamin al-dokilin waliwalin yawan bandi zahaban sanoti kawanyar sanobon di kake alalasilokan alsanon ka hannata wala yawan bondi alaye ma balaga muda a mo.

faza ya arihu ila dino wala kasaro wala abubuwa ta maribula min alzamil khusura ne wale mu kasarolbewar mati nifota na fulola a kasaro si kanyan nifota kokota na duniya kuna kasaro si kanyan fendo si sotano wukola bari ila dino nifota wala fendo take min si sayi nola dino noto abadan ofen watake yin duniya kuna uh...

mbele bele tek tege takafiko musula karammanwasi musula kumawasi wa kuma o mu omufan janfa kuma wani fambatar da kuma wani marti. woro jamo ɗe kawando men talaje ani walada walmin yintikor uh, kunun jamano sahibola jamanu ko bi musode kunun musoolu ni eje kumbo ala alakwale ke kumbu, ndi jama jama. dino la kule ke kumbun da man ka duniya ti da bari mu jarabo a yi da femba mu duniya lati a bayo la soto wala kawo wosi di a man soto wala kawo wosi di a la soto wala kawo wosi aman a man na soto wale ndi sin di bari kawo manna alabato la ya soto no manna dino wani

o kamun tala ko yedi mbani karazi zino kata ni ko wolte nyomala ami salo kamun dawal ni bebe kerin na kiralto bari albuka kamfa walla de alla kamfa da mu dunya do rende dunya adu nyin dunya mewtu lan majan muslim wala ngam fan koroside de ali ngam fan korosi ali ngam fan korosi ali ngam bodula korosi

ñindo men ka nga nya mbalola balola sina tumbol la balola Aywali wali way mba be kumala wonun tem way wali way be kumala wonun badin na badin ta na aya fo afodula do rako ñindo men ka balola sina tumbol je la balola ay da do rako niŋ i ya jnaao jamano moolu maso iŋ kumoo la mi ye sooso si ñilo ka te boi la niŋ i ye a jenkaali maso iŋ kumoo la musoolu be be sinesoolu e baloo la i la kiliyaano llo be ba lundu ana la bunkono jazahu allahu khairan aya kalata aya safi mannin sukuwa kuwa nga kuwa mira bake bake ala safo ni nsainte masanyi kononto wala sanyi tanga ya wasile watu mamanna jamfang akata mkado kawan dote hani kabi ni nga mira la kumaka wala amu kawan dibati mbita mmalem jazahu allahu khairan wallahi musolbe biznesu lai balawla dee a manke beti de bara barasiya batal musul ni won ko wala nan musul ke ikanyin fen sutun e ikanyin fen datarin walɗun an yin fen fararin walɗun. ni a ya tarama nka bisne sau musol yi musul al-kawasifar al'ulmunila an na kafin din bada olukan dunamaya ke futu kewte i ka ta wala ke walla banta Ka katun mome nan ka ma balo sutara la Dolu sadung, ya yes, dula do finti banta,haube lafili ne maolin yayin waje dole sadun a yi sutura dole sadun a yi yiriwa bara befiyari yes i ka dula beji,sabarabe ta mansear dole ya dula dol fara dole ya bulukin wal fintin no am.

Ya Oto. Oto hmm. n'immin lafiye di mbama. Nanyolo. Ala albalo sutura al'albalo sutura de wallahi musomu horoma fen Musomu te balati. mu ya dino e muso kasano nin lulu walati. ti na yamara menke. ke walanyanta fintila a kun koto, kunkoto a nakoto hanfaroto

ada dunia luwati kering men tambita muslimi adino la luwar ay hormoni buunya men di musola bar musol ko te hormoni o buunya tala ye wura inin kewol be nyonyor la dulal to tare nanyo ngam de al qur'anu wa qarna fi buyutikunna al sabata la bumul kon musol be chal chal la silo kay kamera ko mena kubekere nanyo lal hekatu de

alikalan wa musu walula kewalifonan tatanin walinya makunu barbi kewa dole huhu kewa dolu waliman horo maso to iman malu soto Malo bante nyaato fere Horomo bante nyaato fere feren musu kewa dole ninu ya fi fai si fero ka yanayi ya fiya كيو دول بجي ول بوكا موسو بو نيو توفال سي وني موسو ول فيا يي لا نيويا سي تا نيو ولا موسو ول فيا يي بادي ولا موسو فيا سوكو كيو ول مينيانو كي كاتاما مودول ولا كي تشانس دي بوندي موسو ول فيا لا دورو هاني سي نيو ولا موسو اي سافيا كي لا نيم مادو صلى الله عليه وسلم جنوبول بي وراما نيمبا كون ان تزني بحليله جارك

Wa marsa. ya wani muso marasa ya marasa ya marasa ya fiya ya duniya na fulo tandal fola bon ya na kela futu ba wani na futu la itoliya kulbe da modo le wale ke biri ya lanko kar fulan muso a ke ma fenta bul fuwarolem ya na fulo duniya tili wa muso la wa muso na la kolon kewa wa kewal bulu ita ta futu wa nyole ni ta futata yau malkiya ita ni wa kewa nyingi bai dan la muna la al alaya

na wala da kawan dole kan fitan yin ubelma mai tanni wala mu nunto moli horomo kanta nyamen hannun a tarko yi muso nin ke mu fulan kafu mu mu jalan batu lallati yi la na bunyalu kanta bari bi molu jama ba mu muslimoti man kulu kanta adu muslimi ala daji ko mun ale ngam fan koro sidi ngam fan da walantin na su kula la an an bunu saddad

a tamma a mabota na kuntanma a kwanan sinan kun owulin di yin la min kanyin faman kyan muslimati a ka fi. alkunu ni wala da kankarar di fananko momo silata alala ya sababa walmuta ya tuku alala alaɗe mariyu wasa la abifinta ko mariyanin tumultu mai mariyar da kanta ta يا كرفو كانتل جمانو بيمو ميولا جمانو وجماني يبه مول من يانو كاي كرفو كانتا يبوكا كجام ومول بي سوتوري جمانو بي لفنا فنا نو مولو نسيدون سورا كتا نكو الله دي نمين. الامام البخاري رحمه الله تعالى ايا في لا الاسناد ولا الصحيح كون كامتا تي سورا مالك ما رضي الله عنه كان قصة نيم فيلا سراقة كو

Ako ku o oke da ran a nafsi ako ayin sota suna mukana fawai yi mira ko hina tuma mena laƙaitu ma laƙaitu kome latan kan birin anya linyo la abata min soto kome latan kan bai ta yi na su kan min alhafzi a ainihin mayantin na manfutanoma na fawainyi miran suna mukana an ko ah.

أنا أبو بكر كبار أن كل أنما سرقتكوا وأخبرتهم أن كل كبراني أبو بكر أخبر ما يريد الناس بهم مولى مول, مول كبار المول بين ين كنعم أني بلت منك كيلا نقوم بساتي أكو عرض عليهم الزاد والمتاع نات سلف نو فن تنبيلة أن أه بعاس وميلك بين فالة أنا تري عثمان بن عمرو بن عمر منبى مسلم أكو فلما دنا دعا عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فساخ فرسه في الأرض إلى بطنه ووثب عنه وقال يا محمد سراقة كايكو قد علمت

ako fa amara amira bin fuhaira anata amira bin fuhaira wala abubakar te wala ma tofa wote anata waya mar amira bin fuhaira wala abubakar lajon kambano nyin nako asi safaro kenye fa fi ruk'atin min admin o a, amira bin fuhaira bu nyata anata safaro kulo

radiyallahu anhu a ta alajulo jo lato a ta kula alaka ta batan da ta fitin dila adu wale na take sura kata na ta tobe sallallahu radiyallahu anhu wa kita muslimo te bina futa ta safar fama min kila ya nu aya safai ana ta watan da kila sallallahu alaihi wasallam kila nyi ma ya itan dala ko hanu kabi nyi la ku kilo mbe wala ma bonda noto sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa radiyallahu anhum ajma'in wa tambadi mba di lalu nabi wala da dan ta janne mbi ala dan subhanahu wa ta'ala to wala ana kamal man kutulla ni wala dalu min keke ala man ngawuli ala dan ma nyani no kam ana la barajo soto ana la aljannu ala man kala fayito maji anin fankan kula anin tobo ni ni amin ya rabbal alamin hadha wallahu a'lam wa sallallahu sallam ala rasulillah subhanak allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu